lagi dengan saya Anjeli Rahayu. Di video kali ini aku akan membahas tentang penyakit batuk. Nah, mau tahu apa itu penyakit batuk? Ya udah, subscribe dulu. Batuk adalah refleks tubuh yang muncul saat saluran pernapasan atau tenggorokan mengalami iritasi akibat infeksi, bakteri atau kotoran yang terhirup di dalam paru-paru. Nah, penyakit ini umumnya terjadi diderita banyak orang. Nah, apa itu tanda-tanda dan gejala batuk? Saya akan menjelaskan tanda-tanda dan gejala batuk. Yang pertama itu saya ambil dari pernyataan American College of Chest Physicians yang membagi jenis batuk berdasarkan lamanya gejala berlangsung. Nah, itu terdapat 3 bagian. Yang pertama itu akut, yang berlangsung kurang dari 2-3 minggu. Dan yang kedua subakut, yaitu berlangsung selama 3-8 minggu. Dan yang ketiga itu kronis. Kronis berlangsung lebih dari 8 minggu. Nah, pasti teman-teman pada kepo kan, apa itu penyebab terjadinya batuk? Ya udah, saya akan menjawab kerisauan teman-teman nih. Dan yang pertama itu infeksi pada saluran pernapasan seperti flu. Dan yang kedua itu alergi. Alergi juga bisa loh menyebabkan terjadinya batuk. Dan yang ketiga itu iritasi akibat polutan atau polusi seperti asap kendaraan, asap rokok, dan bahan kimia yang sangat menyengat. Selain lamanya, Anda juga perlu memperhatikan apakah ada gejala lain yang juga muncul. Seperti yang disebutkan oleh American Lung Association, beberapa gejala berikut juga bisa muncul saat Anda batuk. Itu yang pertama, tenggorokan kering dan gatal, kelelahan, sakit saat menelan, nyeri di sekujur tubuh, menggigil, suhu tubuh naik hingga demam, sakit kepala, mual atau muntah, berkeringat pada malam hari, dan hidung beringus. Pertama-tama saya akan menjelaskan apa itu obat OTC. OTC itu kepanjangannya over the counter atau obat yang boleh digunakan tanpa resep dokter. Pertama, obat batuk kering. Itu jenis-jenisnya supresan atau antitusif seperti dextromethorphan. Dan yang kedua, obat batuk berdahak. Jenisnya obatnya dekongestan, expectorant, dan seperti guaifenesin. Dan yang terakhir, obat lainnya itu jenisnya obat kombinasi dengan pereda nyeri. Dan obat usap seperti balsam yang mengandung kayu putih, kamphor, dan mentol. Sekian hasil video saya, semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Dan jangan lupa dulu like, subscribe, and comment sebanyak-banyaknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.